Ok, bon tardi, bon nochi, bon dia. Eh, momento ku bo ta tene podcast aki, un bia mas, welcome na Soppy Mix. Awe ta nos di 29 show, si mi no tera kaba, 29 show, tempo ta bula. Um, prome ku nos kuminsa, nos kier agradeci Brown Manual Therapy. Um, si bo tin problema ku lomba, ku nek, bo ta bezig ta train pa bijvoorbeeld ronde. Uh, by the way, nan tin un special hoor, no? Nan un intake specialmente pa ronde. Dus, um, Brown Therapy, nan number ta 561 90 um, 79. Aki nan mes na La Salstraat. Um, nan tin daar ku tur blessure. Tambe nos kier uh, agradeci Subway, Subway ku tambe ta forma parti di Soppy Mix. Subway ku shete lokalidat rond Aruba. Moe sa tur dia nan tin nan pan di dia pa unicamente 10.90 pa di bo pan, bo koi bebe i bo cookie. Tambe Seitar via o via pay.away bo por order bo Subway. Dus bo ta gewoon order anto bo ta paga via pay.away bo ta yega na bo Subway anto e ta yega ta kla. Dus yega pick up i bai kuné. Tambe awe nochi si bo ta ba login awe Driftwood Driftwood ta raffle dinner pa dos. Úniko bo tin ku hasi ta like and share e live feed awor. Like and share e live feed. Anto despues di show nos ta anunsiá un ganador. Esun ku like and share e feed. Mes mes ku tur hende ta hasiendo i ku tur hende. Like and share. Nan tin nan special no. Driftwood tin nan special. Nan tin pa esaki for dinner for two. Bo ta bai bo ta haya bo appetizer, bo ta haya bo main course i bo dessert. Dus Sigur un un tremendo deal di Driftwood. Tambe Redfish. Redfish tambe tin un Cuaresma special, no? Solamente 25 florin. Dus esei ta Driftwood i Redfish. Ok, awe nos ta kuminsá di biaha paso awe ta un dia leuk atrobe parti Soppy. Bo mester tur dia nos ta hasi algo diferente ku Soppy. Awe atrobe nos tin special guest. Na mi man rechts mi tin señora Kenwood. Kon bai? Welcome. Danki. Danki pa tene mi. Ami ta ok. Sigur? Te ainda. Ok, bo no por bisa, bisa mi ta esei ta sigur mihó. Of. I dilanti mi tin meneer Bruce. Kon bai meneer Bruce? Ami ta bon danki. Masha danki pa invitashon pa awenochi. Ta un plaser pa kompartí e podcast ku boso awe. Thank you. I na mi banda rechts, links, sorry, mi tin Desiree. Kon bai Desiree? Ta kosta bon? Ami ta bon danki. Si? I na Hulanda nos tin Luis. Kon bai Luis? Hallo? El a bai drumi. El a bai drumi. Luis, bo ta ahí? Tenemos Luis? Bo ta ahí? Luis. Luis ta, nos ta tende Harry, sí. Bai. Bo ta tende nos? Harry, sí. Hallo? Bo ta tende nos, o sí? Sí, pero ¿no te escucha a mí? Sí, sí, vos sí escuchaba. Welcome, ¿cómo va ahí? Sí? Sí, sí. Ok, ¿No te escucha a mí? A vos sí nos escuchaba, sí. Tende, a vos no se comienza de bia, prome que tu cos. Hay un delay, no, a mí te atendebo. Ok, vos tur ding, ja, pa bien eigenlijk, no? Djaluna, Finally! Kiko, ok, ban ban papia di bia. Kiko a pasa djaluna? Kiko esaki significa, djaluna? Loke pasa djaluna ta algo ku eigenlijk mester ta un hamerstuk, pasobra e lei mes a wòrdu behandel kaba. Pero finally e nos kódigo sivil nobo a wòrdu introdusí. Awor kinan loke falta ta publikashon, anto beyori nan nos ta full rònt. Pero kiko ta houdt in? So, hopi hende ta papia di e ta spesialmente pa hende homoseksual, pero ma komo te tambe pa hendenan no kasá tambe e ta bai tin un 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 algo ku esei tambe, tòg? Wak, loke ku awor a introdusí ta nos kódigo sivil. Dus i e parti di registrashon di un union, esei ta parti, un parti chikitu eigenlijk di tur loke awor a introdusí. Pero for some reason esei ta loke mayoria hende a papia over di dje. I inderdat, e introdukshon ta hasiel e posibel pa awor kinanan bo por disidí si bo ta biba huntu, bo no ta biba huntu, bo ta kasa i bo òf bo ta ofisialmente biba huntu dor di sera un union sivil i registr'el na senso. I kon bo sa aseptá esei di parti Orguyo? So mi ta kere ta un dia basta tenso boso tur, tòg? Bon, di parti Orguyo nos ta wardando esaki, ta kere di 2016. Dus sigur e ta algo, un achievement ku nos tin ku prome ku tur kos bisa Desiree hopi danki pa a kuminsá e proseso legal aki via di parlamento i ku el a logra via di un otro amienda, no esun original, jammer, pero nos ta selebrá tur viktoria, mi mas e kon chikito nan ta, so dilanti nos ta sigui bai. Pero di nos banda tabata sigur un logro, no locual nos ta desea, pero p'esei nos tin bida y tanten cu nos hala rosea nos ta sigui dilanti, ke men tin hopi mas pa logra. Pero esaki sigur ta un logro chikito cu nos a logra despues di hopi aña. Yes. Y Desiree, kico ta bo feedback pa cu djaluna? No, pa mi e tabata un logro grandi, pasobra e tabata hopi hopi trabou, a pasa den hopi stress, e tabata hopi dificil, nos a bin di un lucha eigenlijk hopi largo, no. Prome, nos mester bai bek te bai 2005 nei ku ta tin Oduber Lammers, di nan ta di promenan ku ta asina dificil, ta un grupo chikito, bo ta pensa ah, bo sa komo komunidat bo ta sinti ku poko poko nan a kuminsá habri porta, habri porta. I na 2016 por fin, bèrdat, nos a, mi persona bin ku e amienda konosí pa introdukshon di e geregistreerd partnerschap. Meskos ku Bruce ta bisa, e promé amienda mi no a haña sosten di mayoria, mi mester a kambia e amienda, eigenlijk mi mester a saka e lokual ta yama schakelbepaling. Ami semper pa mi simplifiká e splikashon mi ta bisa un schakelbepaling ta meskos ku un is-teken. Ta meskos ku lo mi a bisa geregistreerd partnerschap is gelijk aan het huwelijk. Esei mester wòrdu saká afó. Despues di esei a bin un otro amienda unda ku pasobra mi ta tene e geregistreerd partnerschap huntu ku e den e artíkulo di huwelijk. Tambe nan no ta ta kere n'e lugá einanan. I na fin di dia a bin e último amienda ku bèrdat ta duna si e geregistreerd partnerschap, es union sivil. Pero ku yen di manera kambio chikitonan ke nan kier a eigenlijk purba por ta kibr'é un tiki Of kita un tiki di su esencia. Pero mi mester bisa, entonces e ta punto cu ami semper ta keda para riba dje. Uiteindelijk, colega Kenwood sa tambe mes bon cu mi, cu ora bo ta trata di un ley of ora bo ta para dilanti di huez, un di e puntonan mas importante ta e bedoeling di e wetgever. Y e wetgever, ami ta eigenlijk mi persona, den e caso specifico akinan, y mi bedoeling semper ta ta cu e mester bata igual na matrimonio. P'esei mes den e memoria di, bo sa, memoria van toelichting, sa si mi por vertalen ku asina ei, memoria van toelichting ban bisa esei ta lokual ku ta splika, e splikashon di historia di e artíkulo einan, spesífiko kinan, esei ta un amienda. Anto e amienda ta algu ku bo ta hinka den un lei pa bo por kambia e lei un tiki, bo por bo ta vul e aan. Anto den e memoria van toelichting, e amienda ei ta bisa ku e ta kuminsá e inleiding, e inleiding nunka no a wòrdu kambiá di niun di e tres di e amiendanan, e vershonnan diferente, e memoria keda mesun kos. Ta pone bon kla ideanan ku a base di e uitspraak di Oliari kontra Italia, nos ta introdusí awor aki di e geregistreerd partnerschap. Anto e denan, dit is de hele clue, e den ta skibí ku un geregistreerd partnerschap mester gelijk na un huwelijk. E mester eigenlijk duna bo tur e beneficionan di un matrimonio. Dus mi ta kere ku aunke nan a purba hasi masha hopi kos na dje, por ta pa, si mi ta kere hopi politico, esei ta un problema mi ta kere ku politica aki na Aruba, nan ke sirbi tur Dios. Nan kier ta, tur hende ta contento ku nan. Nan no kier kima nan dede na nada. Anto ami, contrario na mayoria, ta pensa juist bo mester para pa cierto cosnan ku berdaderamente bo ta kere den dje. Anto bo no por ta ni carni ni pisca. Bo mester dicidi si ku bo ta un di nan dos. Anto p'esei tambe bo ta haya e atakenan. Mi kimen no matter what kiko bo hasi, unda bo para bo lo haya atakenan. Dus mi posicion tabata semper no matter kon bo mishi ku e amienda, tanten ku e memoria ta verwijs na Oliari, mi ta ta sinti mi mes ku nos ta bezig ku e mesun kosnan ainda. Para bo na e momento ku mi a introdusi e amienda mi mester a percura pa e amienda por pasa. Esei ta e punto mas importante. I el a pasa ègt ku nip nip meerderheid e tempu e djesun, ku ta ègt e mínimo. I despues ya, el a bai entre kaminda rònt ku nos tur sa pa bin bèk dor ku a kita e schakelbepaling, e mester a bai bèk wetgeving. Anto bin bek Parlamento, el a bin bek Parlamento, si mi no ta ekiboka, aprel 2019. Pero durante e proces den boso tur ta involved tambe, mene Fundacion Orguyo of ta. No, esaki ta. Ta gewoon ta feedback. No, niun hende no tabata involved, nan no a pidi feedback di niun hende tampoko, nan a el a wòrdu hasi dor di wetgeving. Sí, esei ta normal, no? Sí. Esei ta eigenlijk e proceso normal. E ta bai wetgeving segun e opdracht ku el a haya ku bo a bisa, bo ta introdusí geregistreerd partnerschap, Wetgeving ta haya opdracht bo hinker den tur e otro leynan. Sí, bo mester wak ki tur ta kambia. Bo no por djis kambia Kódigo Sivil. Esei ta e kuminsamentu, pero e invoeringsverordening ta. take care di tur e otro konan chikito, otro leinan ku por ta nos no ni pensa riba djele ku tambe mester kambia dor ku bo ta introdusí un forma di union nobo. I no ta i no ta solamente esei no, paso djis pa duna bos un idea kon largu el a dura, paso mi ta lesa hopi hende ta bou dje impreshon ku e kokinan a pasa den un dia òf un siman. Nos Código Civil ma kore bai speak. E promé advies di Raad van Advies over di Código Civil ta di 2010, no? Despues el a bai sta. Sí, esei ta e advies. Dus esei ke men ku e promé konsepto ta di hopi mas bieu, pero mi no por a mi no por a haña één, twee, drie di ki tempu. 2010 a haya konseho di Raad van Advies, esei ta sin e amienda. Anto ya e tempu e kaba, tabata tin problema toenertijd, e keho tabata ta over di e bepaling over di e kambio di famnan ku awor aki nan no ta outomatis, fam di tata ku tur kon. Esei tabata e problema grandi toenertijd. Awor aki nan, despues 2013 el a yega Staten. I ta tres aña despues tin behandeling ku ta introdusí e amienda di Desiree, no? Sí, korekto. Ya yori nos tin mas ku seis aña kaba papiando di un kódigo sivil i. Ya, korekto. I kòrda bon ku nan a kambia na Hulanda hopi promé. Hopi mas promé. Ya, ya. Ami no sa Doris por ta sòri ku ta bira un tiki tékniko, pero pero mi ta puntra mi mes, mi sa si Doris a por a tin un mihó schatting. Pasobra nos leinan ta parse masha hopi na e leinan di Hulanda. Bo tin un idea kuantu den porsientahe bo por bisa ku nos leinan ta parse esun di Hulanda? Hopi. Hopi. Awor ke nan ku ku e introdukshon mi ta kere nos ta na un bon 80% segun mi ku ta bai ku ta bai cover e. E no ta één op één, onder andere door ku e geregistreerd partnerschap no ta opgenomen één op één. I ya nos ta sinta ku nos arbeidsrecht ku ta wijk hopi af ku esun di Hulanda. Door di esei lo mi no kier dunele un hopi mas halto pero door ku e partinan esensial no ta meskos. Nos, nos ta e ultimo pais tambe den Reino ku e modernisering a tarda asina hopi, toch? Di, di, di Código Civil si. Di Código Civil si, pero ainda segun mi Kòrsou mes no a introdusí geregistreerde No, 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 korekto, pero mi no ta kere. Dus ai. En principe, bo sa, bo ta, bo ta hasi kambionan chikito om de zoveel tijd den nos Código Civil, pero ègt chikito. Pero esaki ta ta un di e kambionan grandi, manera ku ta bisa for di 2010, la yega 2013 ka nos. Nos a behandel e 2016 y ta tin ocho shen cambio. Dus e cambionan ta enorme, entre otro dus e namenrecht manera cu el a menciona, pero. Erfrecht, erfrecht cambia, introduccion di trust, mi kimen hopi cos a cambia. Hendenan no ta realisando mes, nos tur ta sta nos mes blind riba e geregistreerd partnerschap. Terecht, mi ta haya, mi kimen bo a traha duro suficiente y bo bak di start bo mes con bo ke blind riba djele, pero no ta esey so a cambia, masha hopi cos a cambia. Den henter manera con eigenlijk bo ta bay structura un famia tambe, no? Pasobra bo te hasta loke ta gemeenschap van goederen tur e con ta tin repercusion. Sí, sí. Ma e cambionan grandi ta tambe cu awor akinan bo por manda e onterf un yu, locual cu no ta ta posibel. Otro cambio tambe ta es hop pa mi como abogado. E vruchtgebruik, e vruchtgebruik di landslevende echtgenoot cu ta fijn, algo cu finally nos tin y como muhe, y como muhe pa mi ta e derecho pa kies fam di bo yu, cu no ta automaticamente. Di e tata. E ta di e tata. I pa kual tambe, dor ku a warda asina hopi, mester a voer kasonan den korte pa antisip'é. Luis, abo tambe tin un feedback riba esaki? Sí, loke ta interesa mi ta e kon kon e ta sigui eigenlijk. Kon kon awoki nos ta bai sigui pa e derechonan desaroyá, pasobra nan a skibi un un advies pa ok nos ta inventarisá unda e derechonan ta, kiko nos tin ku hasi pa introdusí e resto, pero mi ta wonder si daadwerkelijk esei ta bai tuma lugá i na ki momento. Mi ta kere ku sierto konan, whether we like it or not, ta bai wòrdu introdusí poko poko. Mi ta kere e promé stap ta awor ki nan warda e publikashon, warda e promé parehanan ku ta actually registrá, regardless si ta mesun sekso òf no, esei tambe mester ta hopi duidelijk. Pero mi ta kere ku kaminda ku bo ta bai wak kambionan òf dor di e wetgever mes, paso si mi si mi a mi a sku mi a sigui e vergadering anto mi tin e gevoel ku tin at least un par di parlamentario ku ta pidiendo kaba pa bin ku sierto kambionan, mi no ta kere e no ta bai pasa aña ke si. Un inisiativa. Si, pero por ta ta bin inisiativanan dje nan. Pero tambe mane semper lo por tuma e caminda pa bay corte ora cu hopi biaha den disolucion. Helaas ta ora cu cos ta malo cu no ta cambia y no ora cu cos ta bon cu bo ta wak cierto leemtesnan. Pero mane awor kiko ta, pasobra mi a sinta lesa a hasi distinkshon entre derechonan fundamental i derechonan suplementorio. Exacto. Correcto. Kiko ta e kiko ta fundamental anto kiko ta. E derecho fundamental ta e derecho di por registrá bo union sivil. Derechonan suplementorio ta tur e derechonan ku bo ta atkirí. Dus tal si mi bai kasa na Boneiru, bin kinan, un voorbeeld anto, bo por registrá òf mi por kasa kinan? No, esei ta algo totalmente diferente. Bo ta brujando kos. No, p'esei, mi no ta bruhá di ful e kos. No, pasobra bo tin matrimonio. Bo tin matrimonio. Anto bo tin geregistreerd partnerschap. Anto e geregistreerd, p'esei ta union sivil. Ya. Ami semper mi ta bisa what's in a name. Pasobra uiteindelijk e bedoeling, e idea tras di henter e introduccion di union civil ta cu bo ta uiteindelijk bay pa e matrimonio dado momento. Mescos na Hulanda, tur pais mundo a cuminsa asina aki nan. Dus esey si, esunnan cu a menciona esey den nan desertacion djaluna tin razon pasobra e idea ta cu bo ta bay uiteindelijk na un matrimonio. Correcto. Pasobra cu esey mi ta haya e ora bo tin e Igualdad. igualdad completo. Nos no tin nan, anto asta den e union civil cu ta ta suppose di tin varios derecho hunto cune, mescos cu matrimonio, cu ora bo a casa bo ta tin cierto derechonan cu bo ta haya como pareha, como union, nan a cuminsa pluk, nan a cuminsa a pluma nan un tiki. Anto ta mescos cu un colega ta bisa, nos por bay corte cada biaha cu nos a sinti cu nos no tin tur derecho. Mi ta kere separa hopi sterk ora bai korte. Ami ta keda pen kere riba e parti ku nos tin un memoria van toelichting ku ta eigenlijk e backbone di un di un lei, di den e kaso ku den e amienda. I aden ta skibi bon kla ku e mester ta e alternativa ku e gobièrnu ta ofresé na lugá di a duna matrimonio. Lokual ku bo a bisa awor ta ku si un pareha bai kasa na Boneiru, Un kareha bai kasa na Boneiru, e bin na Aruba e no tin ningun otro derecho goederechtelijk. Dus no ta asina ku, meskos ku un tempu ku mi ta ta kasá, ku mi a bin bèk for di Hulanda, e no a duna mi niun otro derecho ku mi bisa ku mi ta kasá. Mi mester bisa si ku mi no a sinti mi por lo general Ta djis un papel. Si, pero tòg por general mi no por bisa ku mi no lo a sinti mi komo un persona kasá, pasobra ku privé, dus bankonan por ehèmpel, tabata kompletamente trata nos manera pareha kasá i nos mester a firma pa tur kos huntu. Ku eigenlijk no ta supose ta asina, pasobra e matrimonio entre un hòm, un dos persona di mesun sekso no ta rekonosí den nos leinan. Lokual ku trouwens by the way e e gevolgennan einan tambe mi ta puntra mi mes ku si nos no bai korte pa nan nos ta bai gana nan. Pasobra den lei no ta skibí ningun kaminda ku e ta skibí promé ku huwelijk mes entre hòmber ku muhé, esei ta promé lugá. Pero e resto di derechonan ta bisa ta duná na un matrimonio. E no ta bisa e ta duna un matrimonio straight. Dus awor ki mes nos ta na korte. E ta, si, e ta mustra ku tin tin kaminda pa kane. E ta open pa diferente interpretashon. Loke ku nos ta hayando ta ku nan ta bisa oke nos ta registr'é, anto e problema ta kuminsá ku nan ta djis bisa oke nos ta obligá di registr'é den e registro, pero e no ta bisa na unda den registro. Dus awor ki nan e ta den loke nos ta yama Un registro ku por ta pa un lei ku no ta hasi un verschil, pero e no ta den registro di matrimonio. Exacto. E ta gewoon poni un kaminda. E ta enosa hunto ku e mortonan. Mi no ta ke, mi no ta kere bisa esei, mi no ta kere bisa esei. Ami ta bisa esei, mi sa ku mi ta di den. Mi no, mi no ta kere bisa esei, pero esei ta e registro ku nan a kis. Sí. Pa por sigui bisa ku e no ta meskos, anto mesun kos tambe ta bin ku derechonan adkirí, nan ta bisa oke nos ta registr'el, pero bo no ta akumulá penshun. Ok, boso no haña yu, pero lo tabata interesante pa sa kon voogdijrechtelijk. Anto atrobe por ta pa hasi un, pa spliká bo dikon un registrashon sivil i un matrimonio no ta meskos i ni na Hulanda tampoko e no ta duna bo e mesun derecho. Por ehèmpel pa mi esun mas importante por ehèmpel ta afstamming. Si bo haña un yu den un registrashon sivil en tegenstelling na Huwelijk, bo no tin e dos parehanan di ouderlijk gezag. Ainda, ba mester nan ta di mesun sekso. Ainda e tata mester bai anto wordo registra komo komo gezaghouder. E no ta outomatis, siendo ku den huwelijk si. Anto esei, anto p'esei mi ta bisa kon nan ta bai kambia ora ku haya problema, pasobra mi semper ta bisa ora ku kos ta bon, kos ta bon, niun hende no ta pensa nada, pero nos ta bai haya issuesnan ku registrashon sivil. Ku afstand, pasobra ta bai tin pareha ku ta bai haya yu, ta bai tin registrashon ku no ta solamente di personanan dje mesun sekso. No, korekto. Kon ta bai pasa ku e. Sí, pasobra ora bo ta bo ta ki bo ta kòrda di e derechonan tambe di e personanan ei. Na Hulanda trouwens tin un interne discussie, mi sa si bo por a volge, Doris, ku eigenlijk e geregistreerd partnerschap kasi ta bai wòrdu, nan ke sak'é afó, juist. Nan a yega asina leu na Hulanda ku e union sivil ya kasi ningun hende no ta no ta bai aan un union sivil mas na Hulanda. Dor ku ta tin openstelling di huwelijk. Si. Dus ta ta un di e, e mi ta kòrda un di e komentarionan kontra e introdukshon di geregistreerd partnerschap e tempu ei, ku na Hulanda nan ta nan ta pensa di skrape. Nan no ta skrape tampoko mi ta kere voorlopig, pero nan ta skrape pasobra ku el a bira superfluo. Dus nan ta nan ta den mester dje mas. Dus, pero no, bèrdat tin tin detayenan, pero por lo general mayoria di e derecho na Hulanda anto Ta igual na Aruba tin mankementen, nos kon ta bisa. Tin hopi kosnan ku nos mester mi ta kere bai bai korte ainda pa buska e derechonan. Mi ta kere si un biaha mas ku e bedoeling di e wetgever ta van doorslaggevend belang akinanan. Dus e ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné i semper ta trata in ieder geval ku lo ta duna tur derecho. Pasobra si no bo no ta bai aan un geregistreerd partnerschap. I ta i no ta solamente bedoel dje wetgever, vooral ora ku bo ta menshoná Oliari, met zoveel woorden, Oliari no ta solamente bisa ku bo sa kiko mester bo mester tin un union sivil. Pasobra e ta bisa okey, por ta no ta kla pa imponé matrimonio, pero bo tin at least union sivil. Pero e ta bisa tambe ku e union sivil no por ta bashí. Korekto. E mester E por alternativa duna bo mester e ser igual e na matrimonio. alternativa Sí. na matrimonio I awor no mester tin. por duna bo derechonan. Sí, e no e no ta total e no ta E asina. no ta E e no no ta ta no asina full, ei. no No, manera no no ta manera manera ku ku lo bo mester kier. ta, no ta manera ku ta eigenlijk e intencion, pero na e momento ku den su memoria van toelichting ta verwijs na Oliari, eigenlijk bo ta haya ku e e na na mester bai kumpli awor aki ku e memoria, mi ta haya. Esei ta kiko mester bay pasa, mester bay wòrdu duna. Bo sa tur kos ku ta bale la pena, todo lo bueno se hace esperar. Mi ta hasi tiki propaganda pa Ketchup Heinz. Mi ta kere den e kaso kinan ta Ken asina ta provider nos manda na inbox. Sorry, propaganda no paga. Pero mi ta kere tur kos bon ta ta mester tuma su tempo. E no ta fácil si bo pensa ku e union sivil a wòrdu introdusí na Hulanda na 94. Anto e openstelling huwelijk a pasa na 2001. Hulanda ku ta un pais hopi liberal, hopi progresivo, a dura shete aña. Dus awor akinan na Aruba nos a nos a pasa esaki ku hopi doló, ku hopi stress, ya, e komunidat ta mas chikito, hopi personalmente hende ta ataka bo tambe. Pero mi ta kere Tòg bo si bo wak bon i ami ku ta e nanan pará, mi ta bisa 2016 pa awor aki, ku ta kuatro aña i mei, mi ta wak hopi mas respaldo, hopi mas sosten pa e kambio aki ku na 2016. E kantidat di voto ta papia pa su mes, Desiree. Pa nos Sí. a yega djesun Exacto, e tempu exacto. ei tabata Sí, un pero, pero mi ta Doló. kere, doló. pero mi ta kere parti di djele ta, Sí. ya mi no kier mira natuurlijke afvloei, Pero mi ta e generacionnan cu ta biniendo Ta nos mas mas tras, open, no? Exacto, nan no ta exacto. Claro. get e problema. Exacto, Bo, bo, exacto. bo, Sí. mi ben, ora cu mi papia cu muchanan of esunnan cu ta bin generacionnan mi despues 30 aña, 20 y pico Exacto. aña, esunnan cu ta bay vota Non awo, issue. just in case, e ta un non-issue. Exacto. E echt Wat ta wat un ta non-issue. bisa? Wat ta bisa over die votacion? No, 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 ik No, cambio maar de dat agenda. is no? Sí, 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 mi ta comprende. No políticamente, dus campaña of zo, mi ta hablando den No, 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 mi ta parlamento. comprende, den Waarbij parlamento, dat sí, je sí, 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 zo'n sí, sí, den sí, un sí, periodo sí. relativamente cortico. Sí, Sí, sí. pero, Sí, me, sí, pero sí. no mester lubida cu hopi a kies pa, a mi ta bisa correctamente, bisa cu nos no ta akinan djaluna pa debati e ley, pasobra e ley ta aangenomen caba. Caba. Loke bo, loke cu bo ta haci ta invoering. Exacto. Y Pero un ei- para debatí sí, mane. Net, net, net mi punto tabata, Sí, net sí, nan sí, ta sí. bai, eigenlijk, eigenlijk e kokinan tabata supposed ta un, loke nos tin un hamerstuk. Gewoon, ah, oké, ja, hallo, oké, ah, orde van de aannemen. dag, ban, mi ke men nos tin mil y un otro kos pa debatí. Ja. Anto, pa bo bolbe bai rehash un diskushon ku nos tabata tin na 2016 over kiko, dos, dos Uitgebreid. dia, dos dia nos a sinti den nan? Sí, lunasnan e Aruba a bolter. Mi no, mi no, mi no, mi no ta papia ni e simannan promé No, ku mi tabata ku, pero exacto. ma mi ke papia dos dia di trabou sintá Exacto, i den sí, sí, bezig sí, sa. sí. Na siman Nunca e mi tata hasi pisá. kos ei. Sí, e tata hopi Sí, pisá, e e tata tata hopi pisá. hopi pisá. Pero e ta bal la pena. Anto mi ta kere sei, mi ta kere mayoria hende ku ta ta rond di mi, bo sta mi ta ta tei van day one, bo ta sinti van, Uf, bo sa? Sí. Ok, zware bevalling, pero el a pasa. Como ora el a pasa, mi Sí. sinti manera coco ta mi mes tabata para e menda. Sí. Sí, ba asina su wika e celebra tambe, no? Exacto, exacto. Sí, Celebra. sí, sí, sí. Di di celebra. O kiko ta next? Kiko ta next? Mene, Ok. pa orguyo mes, kiko ta next? Mene. Bon, di parti orguyo mi ta kere, ja, manera Desiree a bisa, nos, nos, nos no a caba. E di nos banda nos ta den hoger beroep kontra e kaso ku nos a gana na mei aña pasá kontra Land Aruba, kaminda ku hues a dikta ku inderdaad Land Aruba tabata onrechtmatig bezig. I mester bin un optie. Korekto, pero e optie ku nos tin den nos opinion e no ta e alternativa igual manera ku Oliari ta dikta i ku supuestamente ta lei den Reino i den Europa i tur nashonnan uní na Europa. Dus di nos banda nos ta bai sigui den hoger beroep ku e kaso. Hopefully esei lo por duna un un mihó bista riba kiko nos ta bai tin. Pero hopi biaha nos ta para e parti legal, e parti di lei, e parti di ya, nos tin ku kambia kódigo sivil, update etcetera. Ku ku tur respèt ta bèrdat, tanten ku bo no tin rekonosimiento legal den bo mesun pais, bo ta bo ta hopi difísil pa bo sigui kana. Korekto. Pero si tin un kos ku di nos banda, ami personalmente, i mi ta kere pa orguyo tambe na 2016 a nos a siña ku e parti legal ta un aspekto, e parti soshal i akseptashon di e personanan aki ta un ròl hopi importante. Awor nos prioridat semper ta ta pa tin rekonosementu legal i despues di esei ta bai pa aseptashon. I den e programa anterior mi a wak Vani Reyes tambe ta ta di Hulanda splikando ku na Hulanda ta tin un backlash. Kaminda ku el a kambia bèrdat hopi aña pasá ku ta ta tin aseptashon legal pero e komunidat entre otro imigrantenan, kambionan di generashon, perspektivanan. E no ta aseptá. Den sierto sentido e ta tolerá, pero e aseptashon no ta ei. Dus e parti ei den nos, i e no ta un kos ku ta bai kambia di un dia pa otro, e ta bai ta mi ta kere generashonnan, pero no por pèrdè di bista. Pues e parti legal ta, nos tin ku regl'é, pero e otro tambe ta hunga un ròl. Komunidat ta konstantemente kambiando, no? Anto nos ta ora ki nan bayendo na un komunidat hopi mas tolerante, pero si inderdat ora ku otro hende ta drenta, Exacto. E bo ta wak na Hulanda. Na Hulanda e persona ku ta kontra ta ègt polaconan of bo ta sorry turco marocano hendenan cu otro religion pa cu nan ta hopi mas fanatico si bo ta bisa si mi ta kere bo bo ta bo ta sinti enan no si e ta e ta si e ta nan bo sa cu si Ami ta cana cu cu mi pareha nan riba caya akinan bo sa bo tin cu sa tambe ki ki becindario bo ta den dje cu tur esey pero en generalmente e ta ok pero un cu mi ta kere na Aruba nos mester cuminsa pone atencion na dje ta e con e e comunidad mes historicamente a sufri of ki dañonan nos nos a haya como comunidad y con esey a afecta con nos a cada cada un personalmente crece ami pero por ehempel creciendo como gay mi mi ta tin varios situacion unda mi mama awoki ta acepta mi hopi bon great pero prome e ta algo dificil anto bo sa hopi hende ta wordo discrimina ta wordo bati ta wordo verbalmente abusa Hopi kos ku ta pasa a base di djis pasobra bo ta gay òf pasobra bo ta un tiki diferente òf bo por ta tambe trans, esei ta otro tema. I i nos tin ku bai kuminsá rechte mi ta kere tambe riba e edukashon. Por ehèmpel den skolnan, den e programanan di PV na kolegio, na mavo, bo tin ku duna un opshon pa pa konsientisá hendenan kiko ta un persona gay, kiko ta un persona transgenero y tur esey. Ja, correcto. Esey na momento aki no ta pasa. Bo sa, si, sorry, as bo No, na e momento aki na school ta ta djis man, woman. Wel, bo sa amo duna biologia hopi aña. Y? Y e ta ta parte di e curriculum. Dus e ta wòrdu spliká. Nan ta duna, pero ta pasobra di si. No, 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 e ta parti di e curriculum. Ok. Pero. Ami no ta kòrda ku Maria. No, ami el tempo di mi tempo tampoko Bos no LSD tampoco, no? No, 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 no. Esei ta un tiki muchu Sí, sí. No, no, e ta parti di e curriculum pero masha kòrtiku. E ta ègt un, un, no sé komo nan ta yam'é, uitbreiding over, unda ku bo ta papia di seksualiteit, anto bo ta tin dos pagina na final di e buki ku ta splika over di homoseksualiteit. Ami ta tuma mas tempu p'esei. Pasobra semper bo tin bo ta wak nan muchanan na skol, nan ta bin bisa bo, nan ta bin konfia bo. Anto den e lèsnan aki nan ta un lès ku bo por usa tambe ora pa splika ku personanan mester tin, bo mester tin aseptashon. I mi mester bisa na skol e ta ta bai masha nètjes mes. Dus no ta tin problema ku esei na skol ku amo a duna lès, por lo ménos mi no ta ta wak e hopi. Mi ta tende si di hopi muchanan ku nan ta tin problema ku mayornan. Anto e ta tin hopi hopi biaha tambe ke ber ku bèrdat si mayornan ta hopi den religion òf mayornan di. Bèrgwensa di ki otro hende ta pensa. Hopi biaha no ta di kiko nan mes ta pensa pero nan ta mas preokupa ki otronan ta pensa. Si, si. I mi ta kere tambe lokual ku ta hunga un ròl tabata machismo. Anto nos tabata tin un toevoer grandi di imigrantenan den e ultimo 30 añanan. Anto bèrdat, ya, ta hono un echo ku Sur Amerika tin mas machismo ku aki na Aruba. Aunke na Aruba tambe ta tene antes, el a bira ménos, pero awor aki ku e influx di. di cierto cultura, cierto grupo di hende, no ta tur claro, logicamente, bo ta ta wak mas. Esey ta locual cu bo ta papia di dje ori, over di, bo por haci hopi cos den ley. Pero bo mester pensa tambe cu e aceptacion social eigenlijk ta hopi mas importante. Cu mayornan mester acepta nan yunan no matter what. Esey segun mi ta un obligacion di un mayor. Pero berdad haci'e bespreekbaar. E mester na scolnan, nos mester por papia di dje, e muchanan mester sinti nan mes cu nan ta acepta, cu nan mag di ta nan mes. Y esey ta hopi hopi importante. Pero un dje cosnan mas importante locual cu nos haci awe mes tambe Jeff, locual cu abo ta haci tambe. Esaki ta un parti di e aceptacion, pasobra bo mester informa. Paso tanten ku bo no komprondé e mundu, e bida, kiko nan bai splika bo ku por ta ta robes, esei ta bai bira bo realidat. I nan por ta tin hende no ta komprondé LGBTQ, nan ta pone kada un na kada un di e lètersnan kinan ki men kiko e ta signifiká, anto ta hon algu eng òf so. I ami ta wak e hopi seka transgender, es awor riba punto aki ta nos next kon ami mi ta wak komo tareanan ku mi lo mi kier kumpli kuné den e tempunan ku ta bin. Un di nan ta e. T, e letra T. E transgender community tambe mi ta haya cu leynan no mester bay cambia pa acomoda e grupo aki. Y e di dos tambe cu mi ta bezig cu ne caba ta e matrimonio cu ta aangegaan den Reino, dus na Hulanda of na Boneiru, Saba, mester tin su Balor. balor. Ja. Esei sai tambe mi ta bezig cu. E Entonces, e dos cosnan cu mi no ta bay ta por ta bezig. djis un cos. No. Bo mester, E no bo ta mester e ta simbolico casi Bo mester awor. respet'el manera cualke otro matrimonio, Exacto. mesun cos cu si tabata un Exactamente. pareha heterosexual cu a casa Sí. na Hulanda, Sí. dicon nan si ta bin cu tur e derechonan y all of a sudden ora cu bo yega otro nan. Exactamente. Bo ta No. perdé. Kina bo ta bin haye perdé. Sta. Bij wijze van spreken. Sí. Anto loke cu ta bother mi ora cu mi wak hopi hende casa na Bonaire of Hulanda, mi tin e impresion cu nan no sa. Of ku nan no ta totalmente informá ku esei no ta duna tur e derechonan. Aki nan mi, Na sí. Na Hulanda sí. No, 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 mi ta papia di Sí. kinan. No, ora ku bo djis bai kasa bin Bin bèk, bèk, anto paso hopi tambe a puntra mi esei ora ku mi tata pushando e union sivil na 2016, un dje pregunta tata, ok, pero mi por kasa, mi por bai Boneiru bai kasa bin bèk, ki ta e problema? Un, no mester ta asina ku bo mester sali for bo pais pa bai otro pais pa haya sierto derechonan pa stima e persona ku bo ke. Pero e otro parti ta ku e no ta na bo e mesun derechonan ku bo ta kere ku bo ta haya. Ya, ku bo ta suppose di tin tambe. Ku bo ta suppose di tin. Ami lokual ku mi ta pensa, entonces ei ta e punto mas importante i mi a duna e mensahe un par di biaha mi a mand'é pa Hulanda ku kombersashonnan mi ta tin ku representantenan, representante di Hulanda na Oranjestad. Fenoa, m'a bisa nan ku mi no por ta nasí hulandes, bibá den Reino Hulandes i mi no tin mesun derecho ku un hulandes nasí na Amsterdam. Ja, ja. Mi ta Esei ta un komprendé ku tin karta. sierto diskushon, mi ta komprendé ku por tin detayenan, pasobra nos ta biba riba otro paisnan. Pero si den artíkulo Ja. 43 di nos statut ta bisa ku tin e waarborgfunctie ku Hulanda tin pa perkurá ku derechonan humano riba tur e paisnan ta wòrdu respetá, enton mi ta kere Hulanda ta hasiendo un very lousy job. Pa percura pa mi derecho como hulandes, pasobra rubiano, cu nos no tin nacionalidad hulandes, amo rubiano, nos tur ta hulandes na fin di dia. Mi no tin, mi no ta goza di e mesun derechonan, no solamente mi ta goza di un derecho, pero mi ta wordo letterlijk discrimina, trata como un ciudadano inferior den Reino Hulandes. Anto mi ta kere Hulanda no por keda para wak. No, i esei ta un karta ku Fundashon Orguyo a kart aan hopi duidelijk na zowel premier di Reino, Rutte, i direct Sekarij tambe, dia ku Hulanda a bai Verenigde Naties pa pidi òf pa lobby pa Hulanda wòrdu enkargá ku, segun mi organisashon ta Human Rights Watch, ku den pasado Boris Driedrich tabata tin den kaba, pa hañ'ele pa defendé minorities internashonal, dus mundialmente. E fundashon a karta an ku mas o ménos 4% i tres kuarto parti di Reino no ta disfrutá di e protekshonnan aki. Dus dentro di Reino mas, dentro di Reino mes tin konan pa regla ku no ta reglá. Dus kon bo ke bai lòbi pa bo haña posishon den United Nations den bo mesun reino e no ta reglá korektamente. Dus. Pero si si Hulanda bin hasi algo no ta mene bin impone ku ya pasai nos tin nos Cada status kabei ke el a duna apart. te awola ke impone. El a Bon impone si. pero. Ma bai un hongerstaking mi wak otro hende hasi hongerstaking kontra e kabeinan. E no ta Mi mi ta no ta kere. wak di e parti di impone no. Laga nos ta honesto den e crisis ku nos ta pasando aden tin hopi fondonan ta wòrdu hasi disponibel pa Aruba di parti Hulanda. Tempo ku mi mes a biba na Hulanda, tur ontwikkelingshulp ku ta sali for di Hulanda, e promé klausula ku ta wòrdu diskutí tabata mensenrechten. Anto den kaso di Aruba i Kòrsou i Sint Maarten, Niun hende a menciona nada di esey. Dus derecho Ah, dus humano, no ni papia woord. Derecho humano den cierto sentido ta importante, pero ora ta trata di Aruba, Corsou, Sint Maarten, somehow nos ta exempt, no, nos como ciudadano por ta segundo rango, manera Desiree ta menciona. Dus, ja. Pa cuminsa riba dje mi no ta haya cu ta impone ora cu nos ta papiando di un derecho humano. Mi ta kere cu bisa cu mi no ta duna of mi no ta sostene algo caminda tin discriminacion cu mi no cu esey ta impone. Pasobra nos tur ta parti tratado. Ta aangesloten in e tratado tabata un vrije keuze. Anto mayoria nan nan bo no mag cherry pick cua articulonan si mi ta haya importante y cuanan no. Y si nos ke papia di impone, nan por a haci esey si ora cu ta yega na na LTU pa cierto personanan cu ta bini di Hulanda. Nos a caba di pasa door di un revision di e ley pa cambia pa haci cu cierto parehanan, casanan, whatever, di cierto ambtenarennan si ta drenta sin, Hulandes, sin mester di pasa door henter e proceso, anto Si abo bai casa cu hende pafó, ainda bo mester pasa door henter e hoepla di dimas. Dus, Por imponé ora ta. Esei ta imponé. Pa mi esei ta imponé. Se tabata e obliga. Hulanda a pone preto pa blanco, coho, bo mester di e placa, bo mester drecha bo LTU. LTU ta dus nos nos lei di. Y manera ta bisa, no solamente, y ademas cu. Pasobra manera ta bisa, e ta mensenrecht i ademas ku bo no mester bin imponé, no? Ta bai ku bo mester habri diskushon. Bo ta laga e persona mes hasié. Ami tampoko no ta voor pa bin imponé, pero mi ta hasi ku Hulanda mester hasi mas ku solamente para wak. E mester yega, ta hopi kos ta wòrdu bisá na nos. Ta hopi kos semper nos ta haya di Hulanda, hopi aanwijzingen nos ta haya, nos tur sa di nan. I semper la bai pa asuntunan finansiero. Kòrsou a kabi haya un poko di ei nan. Dus, en bes di kada biaha bai wak kuantu plaka nos a gasta of laki gasta, dernaast, of si bo ke en bes di hasi esei, bo por bin tambe bin bisa bo sa kiko kon ta para ku bo e derechonan humano na bo pais. Entonces esei ta den totalidat. Mi ta papiando un rato di eindelijk di totalidat, no solamente pa e komunidat LGBTQ na Aruba, pero tambe bo por wak tambe e personanan ku ta bin stranhero, etcetera, mi ke men ta ta mi sa si bo sa kon duru hopi hende ku ta bin biba di afó ta pasa tin biaha pa nan haya nan permisonan. Nan ta haya un permiso pa kaduká kaba i nan ta saka bo for despues di kuantu aña. Nan ta saka un mucha ku ta bayendo pa su eksamen mafo, kohe pone riba avion, e mucha ta Aruba so e konosé, nunka e biba na Colombia òf na Venezuela. Entonces tin situashonnan ku no no sin situashonnan ku nos mester drecha. Pero entre otro, awe nos a papia naturlijk di nos mesun tema, entre otro tambe bèrdat nos grupo no tin e derechonan ku nos a supos di tin. Bo ta paga belasting, nos ta paga belasting, Doris ta paga belasting, Doris tin mas derecho ku ami tin. E no ta, e no ta, nada kontra bo Doris, pero pero e no ta, e no e no ta, e no ta kuadra toch? E no ta kuadra ku mi mi ami mester, mi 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 por keda mi mes komo voorbeeld. Mi ta ta kasá promé ku hende hòmber, mi ta tin hopi mas derecho. Kobo. Despues ku bo kasa ku mi. Pero pero no no worry bo, ami ta totalmente konvensí ku nos tur mag di tin e derecho di ta miserabel i divorsiá. Danki, danki, danki. Si, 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 mi ta mi ta mi ta esei. Bo sa mi derecho pa mi ta please miserabel. Awor un pregunta, pasobra awor nos nos tur a follow e, of ami tambe a follow e reunion Djaluna, anto awor ei Doris bo a bisa ku si, eigenlijk dor di den kuater aña el a bai di diesun pa dieshete, anto bo a bisa si ku paso ya e vloeiing, generashon nobo, pero loke a val mi òf djaluna ta ku juist e varios hende di generashon nobo tabata Ja, toch no habrí of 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 a dat wak Interesante, fout. sí. Sí, e ta, Wanneer- e ta, e Bo ta, sa- e ta interesante. Ando mi ta pensa, oké, bo, bo ta verwacht esei di e generashon. No, pero pensei que esun ku ta viniendo mi tras, no? Dus esun ku ta No, pero el a- Ta di yong, ta di pare Pa- yong tambe. Un, Sí. un mi sa Sí. sigur ta mas yong ku mi. Sí, korekto. Mi ta kere esei mes. Ku a ku a vota Dus- tegen. Sí. Ma el a, el a, el a val mi op, porque Mi mi ta kere- generashon e ta ta. Mi ta Mi kere, mi ta maar kere dat ku di mi. mi tin mi tin un par di idea over di esei, mi ta kere un di djele ta bo ta nobo, anto no ke rock suficiente votes, mi ta kere suficiente hende papia. Sí. Ja. Pero mi tin un feeling ora ku, pero I, I might be wrong, mi no tabata sinta ideanan pasobra no mag, si no mi ta tegen. Pero mi tin un feeling ku tòg ta tin sierto afsprakennan ku e kokinan ta pasa, pero e no ta bai pasa unánime. Ja. Ta hopi opvallend ku ta dos dos. Sí, korekto. Anto ku mi ta kere ègt esun ku ègt ta tin bezwaren ku nan a bisa na boso kiko. Boso mai vota kontra. Boso mai vota tegen. Sí. Luis, Bo mag di papia i bo mag di vota tegen, paso e ta bai pasa tòg. I mi ta kere ta un reflekshon di komunidat tambe, no? Bo a prek ta dorheen. Luis, kita bo feedback? Pero nan hacia nachi si, pasobra nan no a bisa ku nos no kier, nan a bisa nos ta kere ke koke mester bai un referendum. People, bo no ta tene referendum over di mensenrechten asina mi no por ta sinta aki nan nan. E referendum esei pa mi ta e parti un tiki out there, aunke e ta un bon idea, mi ta kere generalmente no ta malo pa hasi esei, pero bo ta wak ku bèrdat, bo ta pensa ok esaki ta Algu bo ta djis usa pa esaki pasobra bo ta bisa referendum pa cualkier otro cos. Bo ta djis esaki bo kier recht riba dje. Pero apart di e personan cu young pa mi cu a osea cu a bay tegen cu ta straño pa mi tambe ta aval op por ehempel e speech di señora Setty Yarzagaray mi haya hopi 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 respet p'e mi tin mi ta kere pasobra El a, el a, el a duna eigenlijk e, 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 e parti cristian, el a duna bo tambe e parti di mensenrechten, cu bo sa, e ta kere den e values cristian, y, y esey, juist pa via di esey, e ta bisa bo sa, mi no por bay vota contra, pasobra mi mes tin, bo sa, famia gay, anto el a, el a casi yora den e sala, y mi haya esey hopi, Hopi powerful mi ta kere e mensahe. Sí. Ja, mi no esei mi no, ma mi esei. Pero mi a comprende di mas hende ke tabata Sí, e tabata hopi emocional, pero pa mi su speech ta tin toegevoegde waarde. Den sentido ku el a geef aan e menselijke kant, e menselijke dilema di dikon bo mester regla e tipikonan. Pasobra sierto kant ta gewoon unfair. Yes. Ja. Laat mi kòrda, mi a kompartí ku Desiree e cri de cur di Norman Rose na 2016, ku komo un kristian katóliko hopi religioso, pa su pa pa bo próhimo e tin ku vota for di e bista di derecho humano. Korekto. Dus ja, den kaso sète ta mas personal, familia etcetera tambe ta hunga un ròl. Pero di e dia ei e parti ku di bèrdat ora ku mi a tende e argumento di azv, Mi mi no ta sa kon pa interpretá esei. El a laga mi kompletamente babuká. Nos tur. Mi no por gaña. Nos tur. Bo sa mi tende e argumento ei un biaha promé den un reunion parlatino ku un persona di Costa Rica. Anto mi a keda manera mi no a komprondé. Despues mi a pidié un splikashon. Anto splikashon lo tabata ta ku bo ta bai haya mas malesanan. Crónico. Dus si bo ta gay. No, pero no pasobra bo bai, anto juist ta bai bira minder toch? Si bo bai den un, si ta sete bo preocupacion, si bo bai den un union civil. Mi no ta wata con ni menos, paso no ta manera con cu drenta union civil ta loke ta duna bo derecho y autoridad y posibilidad pa contrae un soa. No, dat is pesey mes, pero at least Si bo bisa ku bo no tine, anto bo ta bisa oke, dan het heeft geen zin, mi no ta bai, mi no ta bai mara mi mes na niun hende. Pero mayoria hende ku tin HIV ta straight zogenaamd. Sí. Dus het gaat niet op. Pero bo ta kere door, bo ta kere door esei in de eighties e koe worde echt meneer bestempeld Sí, un sí, sí, ziekte sí, di. absolutamente, absolutamente. Otro, Saka awor aki nan. Ainda tin otro nan mi a tende bisa di ku nan no ni bai pa e parti enanan, pero bisa ya, e yori nanan bo ta nan ta bai usa e instituto enanan, dus e geregistreerd partnerschap, dus na lugar di hasi schijnhuwelijkennan bo ta bai hasi schijnregistratie. Oké. Pipa si nan tabata di drenta nan ta drenta ku schijnhuwelijk tambe. Tu manera. Bo bo no mester e geregistreerd partnerschap pa esei. Hopi schijnhuwelijk, As as a as a schijnerkenning, matter as a schijn van matter of alles. fact, si un cliente mester binse ku mi anto puntra mi kiko mi ta better off Pa mi haya derecho. Casa. Of registra mi di sa casa people. Casa. Oh, oh. Actually, mi, mi di semper un otro alternativa ku no ta ni casa ni registra, pero we won't go into that one. Oh, pregunta. Na Aruba, no? Vooral boso como orgullo. Tin, tin hopi hate ku boso ta mane haya menasa of so? Boso ta, bo sa, bo tin hendenan ku ta hardcore Religio, fanátiko religioso. Bon, mi ta kere ku e e ta eksistí tur kabida. Ku nos dirèkt, mi ta gana ora aki di di orguyo, no, mi no mi no por bisa ku mi a sinti esei, al kontrario. Tur hende tin komprenshon pa e metanan ku nos ke logra i komprenshon tambe e sufrimiento ku ta tin durante último añanan, dékadasnan pa e komunidat minoritario ku nos ta representá primordialmente. Pero ku e ta eksistí, sigur ku si, pero no solamente kontra nos, den tur sentido. Mi ta haña e. Social media, online life ku bo ta hiba riba bo mes ta asina hatelijk tegenover di otro ser humanonan pa kualkier motibo, hopi insultante, denigrante. Dus ku e ta hunga un ròl sigur, sigur. Pero esei ta paso nan mane e merikanonan ta bisa el e hopi bon, keyboard warriors. Nan ta tras di un keyboard, a deri all of a sudden nan ta wele pa bisa tur kos ku lo nan no bisa bo den bo kara. Sí, korekto, korekto. Doris tabata brincando pa di casa tambe den pasado. Sí, mi mi hasi un par, mi hasi dos over di e huwelijk. Au kiko esaki ta significa pa esey? Esey ta significa cu mi mester bay debati si mi ta trek in mi beroep of no, anto bo bay pidi mi schadevergoeding, ya cu mi tin un vonnis caba cu ta bisa cu ta onrechtmatig pa no tine. Mi ta warda e publicatie eigenlijk, pasobra nos caso tabata echt over di e introduccion. Actually, nos a cumins'é cu e idea pasobra tabata tardando mucho. Mi bisa, ok, nos sa con un uitspraak ta bini, anto usa esey, laga mi yuda un par di parlamentario cu yori nan tin un excuus pa bisa cu nos no ta laga hues imponé. Y el a yuda, pasobra tin un par di nan a bisa tambe cu ya, tin uitspraken, anto bo no kier pa hues sigui regla e kokinan. Esei ta loke nos ta tin den nos achterhoofd ora ku a kumins'é. Awor aki nan mi mester ègt sinta evaluá ta kon mi ta bai hasi ku e beroep. Pasobra e beroep tambe pa nos tabata tini su idea prinsipal tabata pa no lag'é muri. Dus ku nan sa ku nos ta keda bezig i ku mester keda enfrentá un hues over di dikon e kokinan nan no ta introdusí. Pasobra ora ku nos a bai korte. E representante di gobier di land a bisa flat out ku nan e e e invoeringsverordening a bai staten i nan no sa ki dia ta wòrdu behandeld ni kon e ta wòrdu behandeld. Dus nos di nos ta sigui. Bo mi ta kere nos tin ku papia serio di esei ku Doris i su klientenan pasobra ku nos a wòrdu aserká. Mi ta pushando nan awor aki nan pa pa daadwerkelijk registrá. Mi ta champaña. By by now mi a invertí sufisiente den djele. Mi no por a bai e bride di Daisy. Dus by now mi kier champaña di someone. Someone, somehow. Mi ta kumpra champaña pa bo Doris. No, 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 no. Di daadwerkelijk. Ay mag bin e fiesta tambe nos. Union civil nos ke bai wak awor ke prome. Ta hopi hopi hende ta ta kier te prome dus nos tin kier na ta manera para den rei. Esei ta bira interesante. Pasobra mi ta kere ta tin hopi cambio den den añanan ku ta bin. Mi ta kere awor ku nos a papia esnan hopi di esaki mi ta kere den un dos tres aña nos asina mas leu cosnan ta bai hopi mas lihe awor. Y e pregunta tambe ke ta bisa ku nan no ta wòrdu at all ataka. E ta echt. Bo at all di. Ja, dat nou weer niet. Mi ke wak, mi ke, aña pasá no, aña pasá ta un aña ku nos tur ke lubidá. Dos aña pasá tabata e sinkuenta aniversario di Stonewall. I tabatin World Pride na New York. Toevallig m'a bai, m'a bai diferente workshopsnan tambe. I e momentonan ei bo ta realisá bèrdat, mi ke bibá na Aruba, bibá den. Hulanda, den sociedadnan nan a un tiki mas liberal, un tiki mas respetuoso di derecho humano, nos tene hopi bon. So bo ta tende storianan di hendenan den continente di Africa, den Asia, caminda cu nan bida ta hopi, hopi diferente cu di nos, no? Nan tin cu sconde den tur sentido di e palabra pa sociedad, pasobra cu nan no ta worde acepta ni tolera. No, corecto. Dus den e sentido ey, en berdad. Nos ta, nos tene bon, nos, nos tene bon toch wel kinan Aruba. Si tin cosnan ta pasa, nan ta ofende bo, pero ya bo ta hekuer e olifant di lomba hancho dos koe loko. Dus bo, bo ta, bo ta handle. Pero gelukkig, de manera ku bo ta splike, absolutamente, asina mester ta. Ta berdad. Sí, mi ta, mi ta haña ku tin biaha e ta, e ta Nos mester probeché tambe eigenlijk, mi ta pensa, bo sa. Awoki nos ta den covid, no tin turismo, nos mester restart turismo, kuminsá ku otro formanan diferente di hasi turismo, òf atraé turismo. Anto esei ta un manera ku tambe mi ta kere ku eventualmente lo ta bon pa nos yega na dje. Ta gay tourism y algo cu ya caba ta hopi popular. Imagina bo cuanto cuanto inkomen gobierno lo por haya awoki cu e financiamiento. Bo ta bay beach, bo ta casa, potret. Pero den pasado nan tabatin un barco. Tabatin un problema cu un barco toch? Un cruise ship. Asina bieu mi ta. Sí, pero loke cu e ta papia ta berdad ta bewezen, anto esey lo ta mas pa e huwelijk. Esey cu openstellen di e homohuwelijk, mirando cu nos tin verdragen cu onder andere Merca, lo haci cu nan lo por casa kinan tambe y registra nan matrimonio na Merca. Sí. Manera ku tur Pero na Merka tur state ta ta diferente, si. Si, pero tur kaminda ta rekonosí full Tur state. Pero pero ta bewezen ku esunnan ku ta sali i bai kasa pafó ta e hogere segment i ta esunnan ku ta gasta plaka riba. Mi ke menshoná algu di esei masha apart. Den 2016 mi ke men bostura kòrda tur e dos tres lunanan di stress ku yende ku fastioso. Nos a kana tur kaminda pa haya backup no. Praktikamente tur departamento ku mi a bai ku por na mi backup mi a pidi backup. Anto dia mi a haya masha poko backup mi mester bisa. Solamente di e hendenan ku ta ègt kere no. E grupo tabata e tabata nice pero e no tabata por ta un grupo. Ku lo bo bisa enormemente grandi, ku lo por hasi un diferensia e riba nan, ku nan por pusha un par di minister of un kos asina. Anto ora el a pasa, dus ora nos a pasa tur e doló, e mesun anochi ata a pone riba nan website ku Aruba ta e promé ku a pasa den Karibe ku a vota den Karibe, Boneiru ku a vota riba e geregistreerd partnerschap komo nan propaganda pa trese turista. Dus e nan bo ta wak. Y el a worde opgenomen door di diferente travel agencies internacional. El a bek circula. Anto pa despues bo bisa nan cu ya ainda nos ta warando pa e voedingsverordening. No ya, pero e nan bo ta wak si cu pa mi ora mi wak esey mi a pensa wow ya dus ora mi bay pidi pa ayuda aki aya nan no ta bay pero ora di gana si riba dje locual cu trouwens whatever mi ta sigur cu Mane ku Luis ta bisa tin hopi voordelen i mi ta sigur Doris a menshoné persona ku ke bin kasa akinan logikamente great ku nan por hasi el i ku tin mas aseptashon. Mi ta kere ku nos ta un di e paisnan awor ku esaki den Karibe un rato lagando paisnan no independiente òf no outónomo òf un rato afó ku mas aseptashon ku nos mes a hasi el. Anto esei mi ta kere ta e parti mas bunita di henter e storia akinan. E no a wòrdu opgelegd manera Boneiru a hasi el. E promé matrimonio na Boneiru tabata rubiano, by the way, 95% di matrimonio na Boneiru ta rubiano, gay. Ku nan tabata ègt kontra, si ka nos, nos mes ta bringando, nos mes ta buska e derecho. Esei ta, esei ta bunita tambe, si ora nos mes ta logr'é komo, komo pueblo di e pais aki. Ya, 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 ya. No, sigur ku si, sigur ta, bo ta referá, semper nos ta di un pueblo tòg ta bringa pa pa tur nos konan, no? Exactamente. Bo ta bringa Status Aparte, dus bo ta esaki. Dus, ya, o e proseso mes pa e next steps nan, pasobra nan a bisa si, despues nan ta bai introdusí nan poko a poko. Esaki mai dura tanto aña. Sí. Kiko bo ta pensa di e otro? Wel, Bo sa aña aña eleccion, yen cos te pasa. No, no, e ah. que nada no te pasa. Ami ta, ami ta bisa, mi ta reitera, mi ta bai wak homohuwelijk na Aruba in my lifetime. Bo ta duda ku bo ta bai hasi hoy? No, no, mi ta bai wak. Bo ta bai wak. In my lifetime. Ah, oké, oké. Sigur. Mi ta bai wak e introduccion ei nan, no ta interesa mi si mi sa ta ochenta aña pa wak. No, bo no bai ta ochenta No, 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 e ta bai, e ta, no, e ta bai ta hopi mas trempan ke esei. I Tambe ta si, kere. i mi ta kere ku si e kambionan no bin. Pero bo no ta kere e e iglesia lokal, e e hendenan ku No, lo bai wak, bringa. pero Hopi laga, nan laga, forsa, gelukkig. un, na, pero e di dos ta Sorry. ban Sa, ha- de otro, no? No, pero ban haciendo hopi duidelijk pa tur hende. Cada ora cu nos ta papia over di e iglesianan, nos tur ta respeta otro su religion, otro su Correcto. creencia, Absolutamente. bo mag kere den loke bo kier. Tambe ta derecho humano. Introduc ta derecho humano. Yep. Introduci e matrimonio ta un matrimonio civil. Ja, Abo nada como que ver cu religion. pastor mag di nenga pa casa whoever Sí, Te dé correcto. la gana den bo iglesia. Bo sa, E no ta na bo sí. e verplichting pa casa un persona di mesun sexo den bo iglesia. Sí. Esei, esei ta, e lobby, ban bisa, di iglesianan ta algo ku tin biaha ta perplex mi un poko pasobra net preparando pa yega na e, e podcast mi a wak algo ta show up riba mi Facebook Iglesianan ta pidi pa no vota riba e parlamentarionan ku a vota pro. E djeshetenan einan. Nan, mi no sa, mi ta sinti manera e ta un un kampaña di misinformation, ban pone asina, pasobra, òf òf ya, di lobby, pasobra no, e no tin enkel, manera bo ta bisa, e no tin nada nada di ber ku esei. No, i i e ta jammer ku e tópiko aki ta aktivá e iglesianan asina fervente, anto tin asina hopi otro tópiko soshal kaminda mi ta bisa iglesianan por hunga un ròl hopi mas grandi. i bo no ta tende nada di nan. Exacto. Dus ora ta trata di odio of discriminacion, nan ta prome di rei, pero ora di trata di daadwerkelijk yuda cierto, nan no ta Aki tin uni. varios, si mi ta dos pastor a worde gara, o un por lo menos, a worde gara cu Dos. cu a abusa di un, si toch? Bai Dos. sera. Si. Dos cu no sa. Dus Y esey bo ta ten, bo no ta tene nada, yun reaccion, nada. Sí, Mane bo ta wel, tin. wel, Ta ba- tin ba- reaccion. Sí, sí, Ta ta tin tin reaccion. reaccion y, y Vooral ora di cu a pasa coincidencia prome mi bia. conoce un di nan hopi bon, ta e persoon cu a guia tambe e protesta contra mi na 2016, ta un di nan cu a bay cera uiteindelijk. Awor kico mi no lo haya taakstraf. E hecho ta asi cu nan a haya culpabel di locual cu el a haci. Y esey ta mustra tambe, mi ke men. Den beroep, no? A mi ta Sí, ainda amazed cu den sí, eerste aanleg e ta. Pero, manera ku awor a menshoná kaba, bo bo religion ta bo vrije keuze. Keda den bo religion, bo hasi bo religion, si bo ke bai partiele rond, bo ke bai hiba e palabra, nice, hopi great, hasiele vooral. Pero esei no tin nada ke ber ku derecho di otronan. Ke men, dado momento, nan mester por sakefe fe otro si, pasobra ku si bo bai sigui e Biblia, ta hopi kos no mag. Ok, masha hopi kos no mag anto ku tòg ta mundo ta aseptando hopi tempu kaba. Esei tin bo rason. Si, korekto. I meskos ku Bruce a kabi bisa awor, tin asina hopi kos mas ta pasando den nos komunidat. Hinka bo tempu i energia den yuda mayornan, mama soltero, yuda muchanan ku awor a abusa. Tin asina hopi trabou pa iglesianan Hinka nan tempo den dje y no mester necesariamente bay den locual nan ta haciendo awor ki awor ki ami ta mi ta experiencia como un manera di fomenta odio. Correcto. Entonces ahí ta algo cu ta prohibi pa cuminsa pa nos ley. Mas cu un biaha mas denuncia iglesianan specifico. Entonces esey mi ta keda haci tambe y mi ta wak nan ta cana hopi riba e linea riba e grens nog net niet nan ta haci algo completamente strafbaar pero lo mi keda haci esey mi ta kere esey ta importante pa nos cu keda cu wowo riba nan wak kico nan ta haciendo tambe pasobra awor aki Den mi caso, mi ta papia echt pa mi, no pa e fundacionnan, nan a bay para hopi tegenover di mi, no? Echt como mi, mi ta nan, nan ta yama mi bruha, mi ta nan enemigo. Pero mi, mi, mi no ta kere en ningun momento so nan ta wak e corecto, no? Mi ta kere nan ta hopi ekiboca den esei, mi no tin nada, nada contra nan of whatever. Mi ta kere cu juist Dios ta amor, anto Dios mes ta, ta stima tur su yunan igual, toch? Asina cu mi ta esei ta kico M'a komprondé semper. Sí, no, no, pero e kos ta nan ta bisa ku nan ta aseptá tur kos, tur kos no no ta bo fout tampoko. No. Bisa kiko, pero si bo hasi akto, e ora bo ta kulpabel. Sí, ya, Dus ya. e ta Bueno, sali. esei ta interpretashon di algun. Pasobra ku si nos ta spesífiko riba Papa di Roma mes, el a duna vários biaha indikashon ku esei no ta e perspektiva di su persona. Sí, pero esei ta e Papa awor, no? Nos No, tin no, un korekto. Papa kompará ku e otronan Ku ta, hopi, sí, korekto. hopi progresivo. Pero Progresivo, sí. nos tin ku keda kòrda ku danki na nos antepasadonan nos no ta biba den un pais ku kanonieke recht òf sharia law. Exacto, unda por Dus nada tin ni scheiden di, Mag, di kerk en macht. staat, exacto. Di, sí, di kerk en staat, sorry. No, pero pa termina e por ta e discusion bo por bai bo por keda papia Sí, hopi bo ta keda largo. hopi Bo no ta bo no largo. ta yega na otro hunto. Nos a nos a tin dos biaha na Aruba y na Kòrsou e idea briyante di di bai sinta komo LGBT community en ta bai papia ku Un pastor. pastornan dat heeft geen zin. Nos a para asina Bo Bo sa leu e Het otro heeft ma geen zin pasobra e problema ta ku bo no por tini un conversacion Ku no ta ok, pero e ta para ei den. Anterior nos no ta bai maleu. Pero ora ku bo bisa ok, tin mil i un otro kosnan tambe ku ta para ei den ku bo no ta husgando hende p'el, dan mag het opeens niet. I por ta por ta helemaal niet ter zake awor aki nana, pero mi lo kier, por ehempel pa highlight, mi no kier mi hipocresia, pero esei e ta. Un kos hopi ta bisa, ok, esaki ta gateway pa pedofilie. Ja. I God knows what else. Bo sa kiko? Pa bo sera un pa bo registra un union civil, bo mester ta mayor di edad. Tur dos partido. Mester ta minimo diesocho aña. Pa bo casa. No necesariamente. No ta asina. Bo por casa cu dieseis cu ta ten cu bo mayornan firma. Niun hende no ta papia over diesei, mi no a wak niun hende Entonces e tambe un forma ta di. debati Dus, e dus, hecho. ah, Bo dus ta ta li, mi, formalisa mi bo pedofilia. casa mi yu cu otro hende gewoon. Ta ten cu bo Kan firma. esta? A mi firma, firma, kla. Sí. Tin hopi kos ku no ta kuadra. Anto, anto e ora mi ta bisa oké, nos ta. No, no, nan a laga e habrí. Eigenlijk e idea semper su tras ta ta si un muchacho ta den estado hopi yòn. Exacto, ku bo, ku bo por kas'é. Sí. Ta bin di tradishon kristian. Exacto, pero mi punto ta bo no por bisa mi ku ku bin ku un registrashon di personanan ku ta stima diferente na bo ta gateway pa kon nan asina kinana anto den bo mesun leynan ankrá tin ku bo por kasa ku un mucha menor di edat. Den ter e Biblia si bo lesa e manera ke ta ta pará ku ta bo mag di tin esklabonan. Dus kon pa duna un otro voorbeeld. Dus tin kosnan ku tòg nos a kambia no? Sí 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 sí. Gelukkig. Dus bon ku tin mi ta kier kada un di nan ta bisa esei tambe. I ami no ta mind ki ora ku ta mi ta kere Doris tampoko si mi mag i papia rasi ki papia mi no ta kere si nan invita nos pa kualkier diskushon nos por diskuti ku nan ta den ke bai riba nivel anto no mester bai ofende bai splika nan. E ta bira bastante un un konvensementu nan ke por konvense. No pero ami ta bo no ta konvensé mi souiso ya mi a pasa tur e momentonan di wòrdu konvensí den mi bida. M'a lanta hopi ku mayornan. Mi tata ta ateista, anto el a muri awor ke ta base kasi shen aña lo ta na bida. Dus mi tata ta hopi uitzonderlijk pa Aruba. Dus m'a lanta ku un evenwicht hopi grandi den e sentidonan. Mi mama si ta hopi kristian. Dus den e sentidonan mi ta tin tur dos. Anto ta bon mes pasobra dor esei mi por a por a evaluá hopi mas mihó. I mi mama su palabra semper ta ta, Si Dios no tabata kier pa bo a pensa riba bo mes, anto hasi bo mes un desishonnan, anto lo a traha bo lamchi. Dus p'esei nos ta hende ku selebro, ku nos por pensa kon nos mester hasi, kiko ta bon, kiko ta malo, kada un di nos mesun ku nos mesun argumentonan, ku nos mesun manera di pensa, nos por tuma nos desishonnan bon. Pero ta keda, i lo bai keda hopi tempu mi ta keda asina aki ainda ku iglesianan ta bai ataká nos. Mi ta bisa laga nan hasi el, si nan ta sinti nan mes felis hasiendo esei, den mi kaso anto bo mag di hasié ga je gang, mi no ta mind. Mi ta kere si ku bo mes sinti ki kidou den momento ku bo ta bira asina fanátiko, anto bo ta ekspresá bo mes asina mahos, no pensa riba mi, si ami ta hende grandi kaba, ami bo por bisa mi ki bo kier. Pero tin hopi hóbennan. Diestres, dieskuatro aña ku awor ku nan ta nan ta realisá kiko nan ta sinti. Anto si bo ta hinka den nan kabes ku e ta malo, ku bo ta malo, ku di manera ku nan ta papiando enanan, e hopi ei por bai sinti su mes hopi infelis i por hasi algu hopi malo ku su mes. Anto e ora ei kada un dje iglesianan, kada un dje pastornan ku a bisa e kosnan einan mi ta tene nan personalmente responsabel. Pa hóbennan kuminsá hasi algu ku nan mes pa e motibu ku abo ta Bo bin ta kousa ataká daño. nos. Bo ta kousa hopi hopi daño. E hóbennan ku ta den e situashon ei awor, unda nan por bai? Nan por kontakt Orguyo òf kiko ku nan tin nan por papia ku hende, nan por. Bon, di di parti Orguyo no ta asina ku nos tin un helpline òf algu similar, pero sigur si nos wòrdu aserká ku kualkier situashon asina, nos lo hasi nos banda pa yuda, pasobra mi ta kere ta algu ku Definitivamente ta tuma lugá i ku nan mester ayudo sigur. Awor aki unda instansia ta, den pasado ta tin algun hende ku ta bezig ku esei alfa ta ta. Pero ya, si nos tin ku kontak nan pa yuda den e kaso aki nos lo hasié sigur. Sí, sí. Mi kere ta nesesario tambe. Mi kere ta hopi, hopi nesesario esei pa hasi. Alright. Bon, nos tin un ora ta bai. Ya, bo tin dos abogado, nos por papia. Sí, ora, ora, pero ora ta interesante, e ta keda bai, e ta keda bai, e ta keda bai. Ami ku Jeffrey ta entre dos. Sí, nos ta No, e ta hopi interesante, sí, mi ta kere mas siña hopi. Mi no sa si bos tin un final word pa, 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 pa bisa of, of. Ban kuminsá ku ku Doris. No, mi final word lo ta ku wak, no mester wak loke ku nos ta bogando pele komo un inbreuk, komo algu ku ta bai hasi derechonan ku abo tin òf otronan ménos. Bo mester wak e otro den sentido ku nos tur ta biba huntu riba e isla kinanan. Nos ta un komunidat chikito, anto no ta normal ku sierto hendenan tin mas derecho ku otro djis paso nan ta stima diferente. Nos ta papiando awor aki nana di derechonan pa hendenan mayor di edad cu mag di tuma decisionnan over di con nan ta richt nan bida in. Anto ba nos niun no tin nada di haci cu esey. Bo mester respeta cada ken con nan ta richt den nan hogar y con nan ta richt den nan amor. Bo mester sostené. Te hasta si bo no ta di akuerdo ku nele. Bo mester wak, bo mester kompar'é ku ora ku bo tin un best friend, ku tin un pareha ku bo no gusta, ku bo sa ku ta malu p'e, bo ta papia, bo bisa i bo mester sostené. Bo no mester gusta, pero bo no ta bai break it off. Correcto. Dus Deep, i- tremendo. Bruce. Bon, pa clausura e nochi, ami ta kere e, e parti mas importante ku nos tur tin ku hiba semper den bida ta speransa. Dus te acaso nos no tin nanan, tin un otro dia ku nos ta bay logr'é. I si atrobe pa usa e lesnan cristian, si bo pensa riba e les mas importante den mi opinion ku a wòrdu lantá cristian tambe, Ta naste liefde y tanten cu bo opera vanuit e perspectiva ey, nos por logr'el sigur. Verdad cu ta dura decadas, pero na final nos ta logr'e. Cuanto cos humanidad no a surpasa y corigi cu nos tabata tin den pasado eror. Dus, speransa pa un y tur. Correcto. Desiree? Mai gana bisa amen. Sí, no, sí. Ah, E bon ta preach. e E ta ta un bon preach. No, e ta tremendo, e tremendo. E tin rason, e tin rason. Pasobra ku uiteindelijk na fin di dia ta esei e ta bai. E ta bai pa amor. E ta bai pa aseptashon di e persona banda di bo ku tambe ta un ser humano manera ku abo ta. I no pasobra bo no ta komprendé e bèrdat, bo no por asept'é. Ami tambe ta aseptá mi rumannan kristian sin ku ami ami no ta kristian. Dus mi ta aseptá nan ku nan manera ku di pensa, mi ta spera ku nan tambe por aseptá ami ku mi manera di ta. Esei ta hopi importante i keda respetá otro. Keda respetá otro, e lucha ki por bai hopi tempu ainda. Nos mester keda positivo, keda ku e speransa, keda respetá otro i sigur sigur nos lo logra. I lokual ku nos ta hasiendo akinan mester pasa mas biaha den diferente settings pasobra nos mester keda eduká, informá i eduká. Esei mi ta kere ta kos di mas importante. I si un dia mi nietonan, mi bisanietonan mester biba den un Aruba ku ta liber di tur klase di diskriminashon, e ora ei mi ta kere mi por sosegá hopi trankil mes den mi graf. Tremendo. Luis? Wèl, ami ta keda para tras di e parti di akshon. Mi ta kere Aruba tin su roots den e un movimiento di emansipashon kual ta e movimiento di Status Aparte i no mi ta pensa nos por kòrda riba esei hopi mas biaha ora nos ta pensando ok derechonan kon leu nos ta yega anto bra embody e identidat ei komo Rubiano ku ya nos a kuminsá komo un kolonia i nos a bringa pa nos status di outonomia den Reino ku nos tin awe i apliká esei pa tur otro lucha no djis di LGBT rights òf rights òf trans rights pero pa tur kos pa bringa kontra korupshon pa tur esaki hende mester kuminsá Bringa kontra e kultura di miedu, anto habri bo boka, kuminsá papia, skibi algu. Einan mi ta kere nos no por hasi mas. I mi ta spera i mi sa ku e ta pasando. Esei ta mi speransa. Alright, tremendo. No, hopi hopi danki. Mi ker agradeci boso tur pa a join mi awe riba e di nuebe, bintinuebe show kaba di Sopi. Hopi hopi danki, pa mi sa ta un honor pa tin guest pa ta duna di nan tempo pa bin papia ya di e topiconan y mi ta kere sa ta un topico hopi interesante vooral despues di djaluna. Ya mi pensamento tambe ta mescos, ami ta bisa tambe cu bo sa cada hende tuma nan decision pa nan mes y ta nan bida bo sa, mescos ta mi bida mi ta bon gusta hende bin bisa ami ki pa haci dus mi ta tin respet pa boso tur. Hopi great loke a logra, mi ta spera hopi wens boso hopi succes succes pa futuro pa e next steps nan. Pa tur esnan cu a join awe hopi hopi danki. Nos kier a gradeci Manual Therapy Manual Therapy Brown, nos kier a gradeci Seitar, Subway, Driftwood pa esnan cu a like en share. Ainda bo tin chance share e live stream aki, djis ki nos ta saki ganador nos ta anuncia djis ki riba e feed. Den un futuro na Driftwood. Y nos topa otro siman pa un otro tremendo show. See you! Ciao!